מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף י"ג, עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן אט די צוויי פינטלעך. אין די משנה איז געשטאנען כיצד פוטרות צרותיהן. דאס הייסט די משנה האט געזאגט אזוי, ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן האט חתונה געהאט, צו מאנס געווען א פרוי, און האט געהאט א טאכטער. די טאכטער האט יעצט חתונה געהאט מיטן פעטער שמעון. דער פעטער שמעון האט נאך א אנדערע פרוי, דאס הייסט ער האט צוויי פרויען, א טאכטער פון ראובן און אויך א צרה. יעצט דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, פאלן די צוויי פרויען צו יבום, פאר וועם פאלן זיי? פאר ראובן און פאר לוי. יעצט ראובן וויל גיין מאכן יבום, זאגט מען אים ראובן איין מינוט דו קענסט נישט מאכן קיין יבום, דו ווייסט פארוואס? ווייל קוק אהער, ווער זענען די פרויען וואס פאלן דא צו יבום? דיין אייגענע טאכטער. א א אייגענע טאכטער מיט זי קענסט דאך נישט מאכן קיין יבום, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי ווי מיט די אייגענע טאכטער קענסטו נישט מאכן קיין יבום, קענסטו אויך נישט נעמען די צרה, און פאר דעם פאר דיך נישט דא קיין דין דא פון יבום, נישט דא קיין דין פון חליצה, ס'איז גארנישט דא פאר דיך. לאמיר אנקוקן אבער דעם לוי. דער לוי זאגט איין מינוט, איך וועל מאכן יבום, צו איך וועל מאכן חליצה, ניין ניין ניין, איך וועל מאכן יבום. פארוואס זאל איך מאכן יבום? ווייל איך האב נישט קיין שום פראבלעם נישט מיט קיין איין פרוי. די טאכטער פון ראובן צו מיך לוי, ס'איז מיין niece, נישט קיין שום פראבלעם. די צרה איז אויך נישט קיין פראבלעם, ס'איז א פרעמדע פרוי. זאגט לוי, איך בין okay. קומט לוי און ער גייט יעצט מאכן יבום. וועמען נעמט ער? די צרה. ער נעמט נישט די טאכטער, ער נעמט די צרה. פיין זייער גוט. יעצט וואס איז געשען איז, דער לוי איז געשטארבן אן א קינדער. פאלן ווייטער דא צוויי פרויען צו יבום צו וועם? צו ראובן. איז לכאורה וואלט איך יעצט געזאגט איין מינוט. דא פאלן צוויי כשר'ע פרויען צו ראובן. איינס איז טאקע געווען אשת שמעון, איינס איז אשת לוי, ביידע זענען נישט קיין ערווה צו אים, ס'נישט קיין קינד, ס'נישט קיין באבע, ס'נישט קיין שוויגער, ס'גארנישט, לכאורה קען ער דאס מאכן. אויף דעם האט די משנה געזאגט ניין, זאלסטו וויסן, היות אשת שמעון, זי איז דאך געווען אמאל א ערווה צו ראובן, דאס הייסט ראובן האט זי אמאל געוואלט נעמען האט זי נישט געקענט נעמען, ווייל זי איז געווען די צרה פון זיין אייגענע טאכטער, בלייבט אויף זי א איסור, און די איסור affect אויך יעצט איר צרה, דאס הייסט אשת לוי ווערט אויך affected פון דעם, און פון דעם זאלסטו וויסן, קען ראובן ווייטער נישט גיין מאכן קיין יבום אדער חליצה מיט די צוויי פרויען. איז לאמיר דיר נעמען די מעשה און לאמיר עס נעמען נאך איין step ווייטער. לאמיר זאגן ס'וואלט דא געווען א ברודער וואס האט געהייסן יהודה. און יהודה זאגט פיין, איך ווייס מיין ברודער ראובן ער קען גארנישט דא טון, ער איז אינדרויסן פונעם בילד. Fair enough. איך קען אבער יא מאכן. זאגט יהודה ווייסטו וואס איך וועל נעמען די אשת לוי, מיט זי וועל איך מאכן יבום, און פיין, מיט דעם האב איך מסדר געווען דעם ענין. יעצט וואס איז געשען איז, דער יהודה איז געשטארבן אן א קינדער. וועמען לאזט ער איבער? צוויי פרויען, זיין אייגענע פרוי און אויך Mrs. לוי. און יעצט איז ער געשטארבן, אן א קינדער דארף מען גיין מאכן יבום. קומט ראובן זאגט ראובן איין מינוט לאז מיך מאכן יבום. איך האב נישט קיין פראבלעם מיט אשת לוי, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט אשת יהודה, לאז מיך מאכן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן ס'גייט נישט אזוי. דער ראובן וועט קיינמאל נישט קענען מאכן. פארוואס? ווייל די אשת לוי איז אמאל געווען מחובר צו די אשת ראובן, סאו צו אשת שמעון, וואס זי איז אמאל געווען מחובר צו זיין אייגענע טאכטער, פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו ס'איז צרת צרתה, די זאך פארט ווייטער און ווייטער און ווייטער, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו ס'איז דא הונדערט ברידערס, קיינמאל נישט קען דער ראובן קומען דא גיין מאכן יבום. איי איז שוין אזוי diluted, איי איז שוין אזוי פארמישט, איי איז שוין אזוי ווייט אז בעצם די צוויי פרויען זענען כשר וישר צו אים, ביסט גערעכט, but if you trace it back עסטו צוריק קומען, אה, דא איז עפעס געווען א צרה פון זיין אייגענע טאכטער. און פאר דעם זאלסטו וויסן, בלייבט דעם איסור און ס'פארט ווייטער אפילו הן מאות. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס? צרת צרתה, וואס איז די פראבלעם? נישט קיין שום שייכות נישט, און דו זאגסט מיר ס'איז אסור, פרעג איך דיר מנא הני מילי. איז אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, דאמר קרא לצרור. די תורה זאגט אונז דאס ווארט לצרור. ואשה אל אחותה לא תקח לצרור. לצרור מיינט צו זיין א צרה. בעצם וואלט געקענט שטיין אין פסוק לצור. וואס זאגט מיר די תורה לצרור? זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך וויל דא צולייגן עטליכע אנדערע פרויען. וועם וויל איך דא צולייגן? אה, די גאנצע chain וואס פארט ווייטער. איך זאג דיר דווקא דאס ווארט לצרור זאלסטו וויסן, ווייל איך וויל מרבה זיין התורה ריבתה צרות הרבה, די תורה האט צוגעלייגט אסאך צרות. און באמת האבן מיר שוין דאס דערמאנט, דף ג' האבן מיר שוין גערעדט פון דעם, דארט איז געווען אפשר אביסל אנדערש, דארט האט מען געזאגט דאס ווארט לצרור איז איבריג, און שפעטער איז עס אויך געשריבן בלשון רבים, דא איז אפשר משמע אביסל אנדערש דאס איז געווען זיין דרשה, עיין בראשונים פונקטליך וואס דא געווען די דרשה. אבער על כל פנים פון דעם ווארט לצרור לערן איך זאלסטו וויסן אז נישט נאר די צרה אליינס, די צרת ערווה, די צרה פון מיין טאכטער מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום, נאר ס'פארט ווייטער און ווייטער און ווייטער, און פאר דעם יעדער ברודער וואס נעמט איבער, און שפעטער פאלט עס צוריק צום ערשטן ברודער, היות די ערשטע מאל איז דאס געווען צרת בתו. זאלסטו וויסן, בלייבט עס אסור פאר אלע פרויען שפעטער. און אוודאי דאס נישט נאר ביי זיין אייגענע טאכטער, ס'איז ביי די אלע פופצן פעלער פון די משנה, ווען ס'פארט ווייטער פון איינס צום צווייטן, זאלסטו וויסן שפעטער פאלט עס צוריק צום ערשטן, וויבאלד למעשה איז דאך געווען זיינס א ערווה, אויב אזוי זאלסטו וויסן איז דאס אסור. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, סברה היא, איך דארף נישט האבן קיין פסוק, ס'איז א סברה אז דאס ארבעט אזוי, פארוואס? איז ער מסביר אזוי, צרה מאי טעמא אסירה, לאמיר זיך פארשטעלן אין דעם basic פאל, מיין אייגענע טאכטער פאלט צו מיך צו יבום, plus איר צרה אויכעט. אבער אזוי וויל איך עס פארשטיין איין מינוט, צרה מאי טעמא אסירה, פארוואס איז די צרה אסור? דבמקום ערווה קיימא. וואס מיינט עס צו זאגן אזוי? ווען איך האב דא מיין טאכטער וואס זי זאל פאלן צו מיך צו יבום, פארוואס קען איך נישט מאכן קיין יבום מיט זי? okay, זי איז אן ערווה, איך פארשטיי, אבער בעצם ביי יבום איז ערוות נישט אזא סארט פראבלעם, ווייל מען זעט דאך, איך נעם אשת אחיו, איך נעם די פרוי פון מיין ברודער. נאר וואס האבן שוין געלערנט זאלסטו וויסן די איינציגסטע היתר איז נאר אשת אחיו אבער נישט אנדערע ערוות. פיין, דאס הייסט איך קוק זי אן ווייטער ווי א ערווה, און פאר דעם אז דו ביסט א ערווה, מיט דיך קען מען נישט מאכן קיין יבום, אויב אזוי די דין פון יבום פאלט ארויס פון דא, קומט צוריק דעם איסור פון אשת אחיו, און פאר דעם אז ס'נישט דא קיין דין יבום, אוודאי קען איך דיך נישט נעמען, ווייל דו ביסט אשת אחיו. ביסט גערעכט דו ביסט אויך מיין טאכטער, אבער וויבאלד דו ביסט מיין טאכטער נעמט דאס אוועק דעם חיוב פון יבום, ס'איז נישט דא קיין חיוב פון יבום, פאלט דא צוריק דעם פראבלעם פון אשת אחיו. יעצט אז ס'נישט דא דא קיין חיוב צו מאכן יבום, איז סיי אויפן טאכטער פאלט דער פראבלעם פון אשת אחיו, און סיי אויף איר צרה. דאס הייסט זיי ביידע באקומען דעם זעלבן פראבלעם. און פאר דעם קומט דאך אויס, די צרה איז בעצם שטייט דא אויפן פלאץ פון מיין אייגענע טאכטער, פון די ערווה. זי האט אוועקגענומען דעם חיוב צו גיין מאכן יבום, פאלט automatically אריין דא דעם פראבלעם פון אשת אחיו, און נישט נאר אויף זי נאר אויף אן אנדערע אויך. און פאר דעם קומט דאך אויס, צרה אז צרתה נמי במקום ערווה קיימא. ווען דאס רוקט זיך יעצט מיט איין שלב ווייטער, דאס הייסט די לוי האט יעצט גענומען די צרה, ווער איז זי? זי איז אן ערווה. וועלכע סארט ערווה? אשת אחיו. אה, אשת אחיו affect אויך די צווייטע, ווערט זי אויך א אשת אחיו. און אזוי ווייטער און אזוי ווייטער, יעדע איינער ווערט א פראבלעם פון אשת אחיו. און פאר דעם זאגט ער, איך מוז נישט צוקומען צו א פסוק וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לצרור, אה, דו קענסט נישט נעמען די אלע פרויען down the chain. אוודאי נישט. יעדע איינער האט א דין ערווה כלפי זיך אלס אשת אחיו, וואס אויב אזוי נעמט עס אוועק דעם חיוב צו מאכן יבום, פאלט עס אויפן נעקסטן, אויפן נעקסטן, אויפן נעקסטן, אויפן נעקסטן. און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די סברה אליינס פון דעם פארשטיי איך, אז די צרה איז צרתה, אפילו הונדערט מאל, זאלסטו וויסן זענען אלע אסור צו גיין מאכן יבום אדער חליצה מיט זיי. איז געשטאנען די משנה, כיצד אם מתו הן או נתגרשו, דעמאלטס דער ברודער גייט יא מאכן יבום. איז לאמיר מינוט צוריק מישן צו די משנה דף בית עמוד בית, און לאמיר אנקוקן א מינוט די סדר הדברים וואס איז געשען דארטן. איז די משנה דערציילט אזוי, היתה בתו או אחת מכל העריות האלה נשואות לאחיו. ראובן'ס טאכטער האט חתונה געהאט צו שמעון, ולו אשה אחרת, אבער די אמת איז דער שמעון האט שוין נאך א פרוי. יעצט וואס איז געשען איז, מתה בתו נתגרשה. ראובן'ס טאכטער איז געשטארבן, צו שמעון האט גע'גט ראובן'ס טאכטער, יעצט ואחר כך מת אחיו, און ערשט יעצט איז געשטארבן דער שמעון. אויף דעם זאלסטו וויסן, צרתה מותרת, קען יעצט קומען ראובן און גיין מאכן יבום מיטן צרה. איי די צרה איז דאך אמאל געווען צרת ערווה, זי איז דאך אמאל געווען די צרה פון זיין אייגענע טאכטער. אויף דעם זאגט מען די משנה יא, ס'נישט קיין שום פראבלעם, ווייל היות ווען דער שמעון איז געשטארבן, איז ער למעשה נאר געשטארבן ווען ער האט איבערגעלאזט איין פרוי, נאר די צרה האט ער איבערגעלאזט, די טאכטער פון ראובן, זי איז שוין פריער געשטארבן, צו זי האט ער שוין גע'גט, און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזא פאל זאלסטו וויסן צרתה מותרת. און מיט דעם לאמיר צוריק גיין צו אונזערע גמרא. דאס הייסט די גמרא איז יעצט מדייק ואפילו כנס ולבסוף גירש. אין אנדערע ווערטער זאגסטו מיר אזוי, אפילו עס איז געווען עפעס א שטיק תקופה וואס די צוויי פרויען זענען געווען צוזאמען צרות, דאס הייסט, די טאכטער פון ראובן מיט די אנדערע פרוי פון שמעון, די צוויי זענען געווען צרות איינער מיטן צווייטן, זיי האבן זיך באקענט, זיי האבן געלעבט צוזאמען, יארן לאנג זענען זיי געווען צרות איינער צום צווייטן. נאך אלץ זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אויב ראובן האט גע'גט, אויב sorry, אויב שמעון האט גע'גט זיין פרוי פארדעם וואס ער איז געשטארבן, אין אנדערע ווערטער ער איז געשטארבן נאר מיט איין פרוי, דעמאלס זאלסטו וויסן, קומט די ברודער ראובן ער גייט יא מאכן יבום. און אויף דעם זאגט די גמרא ורמינהי לאמיר דיר פרעגן א מינוט פון א צווייטע משנה א סתירה. די משנה ברענגט אזא סארט פאל. ג' אחים, כ'האב דריי ברידערס, שניים מהן נשואות בית אחיות, ואחד נשוי נכרית. כ'האב דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ראובן צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. קומען לוי, ער האט גענומען עפעס א פרעמדע פרוי, לאמיר זי רופן חנה. יעצט וואס איז געשען איז, דער ראובן גירש אחד מבעלי אחיות את אשתו, דער ראובן לאמיר זאגן, ער איז געגאנגען האט גע'גט זיין אייגענע ווייב, בלייבט ער יעצט אליינס. ווייטער וואס איז געשען איז, ומת הנשיא נכרית. דער לוי איז יעצט געשטארבן, ער איז געשטארבן אבער אן א קינדער, פאלט זיין ווייב צו יבום. וכנסה המגרש, האט ראובן מחליט געווען איין מינוט, איך בין דאך אליינס, איך בין דאך א גע'גט'ע מאן, אויב אזוי ווייסטו וואס, לאמיך מאכן יבום, און כנסה המגרש האט מייבם געווען די פרוי פון לוי, וואס זי איז יעצט זיין אייגענע ווייב. און יעצט וואס איז געשען איז, ומת. דער ראובן איז יעצט געשטארבן אן א קינדער. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, זו היא שאמרו שאם מתו או נתגרשו, צרותיהן מותרות. אין אזא פאל איז געזאגט געווארן זאלסטו וויסן, אם מתו או נתגרשו, קען קומען יעצט דער שמעון, און שמעון גייט יעצט מאכן יבום מיט די פרוי פון ראובן. לאמיר אביסל אנאליזירן דעם פאל וואס איז דא געשען. אין אנדערע ווערטער זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די משנה רעדט אין א פאל וואס די צוויי פרויען, ראובן'ס עקס, מיט דער ראובן'ס פרוי וואס ער האט אריין גענומען ווייל ער האט מייבם געווען די פרוי פון לוי, זיי האבן זיך קיינמאל נישט געטראפן. איז פאר דעם לאמיר ניט איבערשפילן די גאנצע זאך, לאמיר ניט rewind ן, לאמיר זען אויב די מעשה וואלט געווען אביסל אנדערשט, וואס וואלט דעמאלטס געווען די הלכה? לאמיר זאגן נאכמאל די זעלבע מעשה, ראובן שמעון מיט לוי, ראובן האט חתונה צו איין שוועסטער, האט חתונה צו רחל, שמעון האט חתונה צו די צווייטע שוועסטער צו לאה, לוי האט חתונה צו חנה, עפעס א פרעמדע פרוי, לוי איז געשטארבן אן א קינדער. פיין, דארף מאכן יבום. איז געקומען ראובן, ראובן זאגט פיין איך וועל מאכן יבום, און ראובן נעמט יעצט אריין די פרוי פון לוי. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, ראובן האט יעצט צוויי פרויען, האט זיין אייגענע פרוי וואס הייסט רחל, האט יעצט אריינגענומען חנה, אלעס פיין און וואויל. ווען ראובן זאל יעצט שטארבן מיט די צוויי פרויען, פאלן דאך יעצט צוויי פרויען צום ברודער שמעון. לאמיר זען יעצט, קען שמעון יעצט גיין מאכן יבום? אוודאי נישט, פארוואס קען ער נישט מאכן יבום? ווייל לאמיר זען ווער פאלט פאר אים. ער האט טאקע די פרוי חנה וואס זי פאלט צו אים, אויף זי וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם. ער האט אבער אויך די פרוי רחל וואס פאלט צו אים. אויב רחל זאל אויכעט פאלן צו אים, קען ער דאך נישט מאכן קיין יבום, ווייל רחל מיט זיין אייגענע ווייב לאה זענען דאך שוועסטערס. דאס הייסט שמעון וועט מוזן ארייננעמען זיין ווייב'ס שוועסטער, און מיט זי קען ער אוודאי נישט מאכן קיין יבום, איז זי דאך אן ערווה, אויב אזוי פטר'ט זי אויכעט די צרה. און פאר דעם אין אזא סארט פאל, אויב ראובן האט קיינמאל נישט גע'גט זיין אייגענע ווייב, און ער האט צוויי פרויען און ביידע פרויען פאלן יעצט צו שמעון, אוודאי נישט דא קיין שום שאלה נישט, קיין דין יבום איז זיכער נישט דא. דאס הייסט, וועגן דעם מוז די משנה זאגן, מען רעדט דא אין א פאל וואס דער ראובן א ער האט זיך שוין גע'גט, ער האט זיך גע'גט, פאלט נאר איין פרוי יעצט צו שמעון, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז ס'פאלט נאר איין פרוי צו שמעון, אויב אזוי קען יעצט שמעון גיין און גיין מאכן יבום ביי די חליצה. יעצט למעשה די משנה לייגט צו נאך א פרט, און די משנה דערציילט מיר ווען איז ער פטור געווארן פון זיין אייגענע ווייב, און די משנה זאגט זאלסטו וויסן די ערשטע זאך וואס איז געשען דא איז ראובן האט מגרש געווען זיין אייגענע ווייב, און ערשט שפעטער האט ער אריינגענומען די חנה, האט ער ערשט שפעטער האט ער מייבם געווען די פרוי פון לוי. פארוואס דארף די משנה מיר דאס זאגן? דאס הייסט די משנה וויל באטאנען זאלסטו וויסן, ער האט מגרש געווען און שפעטער האט ער מייבם געווען, און די פרויען האבן זיך קיינמאל נישט געקענט איינער מיטן צווייטן. לכאו' די מעשה וואלט געקענט אויכעט זיין אז ראובן האט אריינגענומען לוי'ס פרוי, האט מייבם געווען לוי'ס פרוי, און שפעטער האט ער מגרש געווען זיין אייגענע ווייב, דאס הייסט פאר א שטיק צייט זענען זיי געווען צרות. אבער ניין די משנה זאגט מיר נישט דאס, די משנה זאגט מיר ראובן האט ערשט מגרש געווען און שפעטער האט ער אריינגענומען די חנה. זעה איך דאך פון די משנה דארטן אז די משנה האט מדייק געווען און מאכן זיכער אז די צוויי האבן זיך קיינמאל נישט געטראפן, זענען קיינמאל נישט געווען co-wives פון איין מאן. וואלטן זיי אמאל געווען צרות איינער מיטן צווייטן, זאלסטו וויסן וואלט עס געווען א פראבלעם, און פאר דעם וואלט נישט געקענט קומען שמעון גיין מאכן יבום מיט די חנה, ווייל זי איז אמאל געווען צרת ערווה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא לכאו' איז דאס א סתירה מיט אונזערע משנה. און פאר דעם די גמרא מדייק, טעמא דגירש ואחר כך כנס, דווקא ווייל ער האט ערשט מגרש געווען און שפעטער האט ער אריינגענומען, האבן זיי זיך קיינמאל נישט געטראפן. קוק איך אן די חנה, זי איז א פרעמדע פרוי צו שמעון, זי האט בכלל נישט קיין שייכות צו אים, און פאר דעם אוודאי קען ער גיין מאכן יבום. אבל כנס ואחר כך גירש לא, אבער וואלט עס געווען פארקערט, וואלט ער ערשט געמאכט יבום מיט די חנה, און שפעטער האט ער מגרש געווען זיין אייגענע פרוי רחל. אין אזא פאל וואלט עס נישט געארבעט, ווייל זיי וואלטן געווען צרות איינער מיטן צווייטן, וואלטן זיי דאך געווען א צרת ערווה, איז אפילו ערשט שפעטער, ווען ער האט שוין מגרש געווען די ערשטע פרוי, אבער דעמאלט פאלט די חנה צו שמעון, וואלט עס נאך אלץ געווען א פראבלעם, ווייל זי למעשה איז אמאל געווען צרת ערווה, אזוי איז משמע פון די משנה דארטן, און פון דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אין די משנה דארטן איז ער אויך געשטארבן מיט איין פרוי, אבער דו קומסט מיר מדייק זיין ניין, אפילו דו שטארבסט מיט איין פרוי, אויב די צוויי פרויען האבן זיך אמאל געקענט איז דאס א פראבלעם, און פון דעם פרעגט די גמרא איז עס א סתירה, ווי בין איך דאס משער, אויף וואס קוק איך? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי ירמי', זאגט רבי ירמי' זאלסטו וויסן תברא ביסט גערעכט טאקע, עס איז טאקע א סתירה די צוויי משנה'ס, און איך וועל מוזן ענטפערן מי ששנה זו לא שנה זו. זאלסט וויסן ס'איז צוויי משנה'ס, צוויי תנאים, איינער האט אזוי געלערנט איינער האט אזוי געלערנט. דאס הייסט אזוי, תנא, האי תנא סבר לה מיתה מפלת. די תנא פון אונזערע משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די מיתה, איך קוק ווען ער איז געשטארבן, דער שמעון איז יעצט געשטארבן און ער לאזט איבער איין פרוי, די איין פרוי איז נאר די צרה, גייט מיר נישט אן אז זי איז אמאל געווען די צרת ערווה, ווילאנג יעצט בשעת מיתה, יעצט פאלט זי צו יבום, יעצט קוק איך וויפיל פרויען האט ער איבערגעלאזט, האט ער איבערגעלאזט די ערווה צו נישט איבערגעלאזט די ערווה, די משנה זאגט מיר אין דף בית עמוד בית, האט ער נישט איבערגעלאזט קיין ערווה, זי האט נאר איבערגעלאזט איין פרוי וואס זי איז פשוט א צרה, געזונטהייט גיי מאכן יבום מיט זי. איי זי גייט נישט אן וואס אמאל געווען, ווייל די חיוב יבום איז נאר יעצט חל געווארן, יעצט איז ער געשטארבן מיט איבערלאזנדיג איין פרוי, אויב אזוי זאלסטו וויסן, נעם די איין פרוי און גיי זי מייבם זיין. מה שאין כן די משנה דף ל' והאי תנא סבר, מה שאין כן די משנה דף ל' האלט, נישואין הראשונים מפילים. זאלסטו וויסן די ערשטע נישואין, דאס הייסט אזוי, בשעת ווען די מאן האט חתונה מיט א פרוי, דעמאלס פאלט זי שוין צו יבום. אה יעצט שטייט מען די חופה אלעס איז לעכטיג אלעס איז לוסטיג די מוזיק שפילט, ווער חלומ'ט, ניין ניין ניין, יעצט איז חל די חיוב פון יבום, ווייל אויב דיין מאן גייט שטארבן אן א קינדער, זאלסטו וויסן אז דו פאלן צו יענעם, גראדע יעצט קען איך עס נאכנישט מקיים זיין, ווייל ברוך השם דיין מאן לעבט, דו האסט נאך chance זאלסט האבן קינדער, איז די מינוט קענסטו גארנישט אויספירן, אבער די מינוט וואס ס'געשעהט טאקע אז דיין מאן איז געשטארבן אן א קינדער, למפרע פון דעמאלס שוין געווען א חיוב פון יבום. און אויב אזוי טענה'ט די משנה דף ל' זאלסטו וויסן, אויב פון דעמאלס אויס איז שוין חל געווען דעם חיוב פון יבום, אויב אזוי קומט ארויס אויב די צוויי פרויען די ערווה מיטן צרה האבן זיך געקענט, זיי האבן געוואוינט צוזאמען מיטן זעלבן מאן, זענען זיי געווען א חלק פונעם יבום מעשה. אה, אויב די ברודער האט דא עפעס א ערווה, איז אוודאי פטר'ט דאס ביידע צוזאמען. איי בשעת מיתה האט ער נאר איבערגעלאזט איין פרוי ווייל די אנדערע איז שוין מגרש געווארן? דאס העלפט מיר נישט, ווייל בשעת מעשה ס'איז געווען אמאל א חיוב יבום אויף זיי, אפילו נישט א זאך וואס קען אויספירן, אבער חיוב יבום איז שוין געווען דא, און דאס איז געווען אויף צוויי פרויען און איינס פון זיי איז געווען א ערווה, האט ער שוין געפטר'ט די צרה, איז אפילו שפעטער ווען ער ווערט פטור פון די ערווה, בלייבט דער פטור ווייטער, דער איסור פון אשת אחיו בלייבט ווייטער, און פאר דעם קען מען נישט מאכן קיין יבום. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מי שנה זו, לא שנה זו, ס'איז טאקע צוויי מהלכים, דער קוקט נאר אויפן מיתה דעמאלס איז חל די יבום, די אנדערע זאגט ניין בשעת'ן חתונה איז עס חל, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען איך נישט צוזאמשטעלן איינס מיטן צווייטן. רבא אמר רבא זאגט, לעולם חד תנא הוא, לעולם זאלסטו וויסן ס'איז אלעס איין תנא, וזו ואין צריך לומר זו קתני. די תנא בויט עס אויף, דאס הייסט ער ברענגט ערשט דעם גרעסערן חידוש, און שפעטער זאגט ער אה די קלענערע חידוש, דאס וויל איך דיר אויכעט זאגן. און ער איז מסביר אזוי, די משנה דף ב' זאגט אונז א ריזיגע חידוש, זאלסטו וויסן אפילו די צוויי פרויען האבן זיך געקענט, נאר היות דער האט שוין געהאט גע'גט די פרוי פון פארדעם, אדער זי איז געשטארבן פון פארדעם, דאס הייסט ווען דער שמעון איז געשטארבן איז די ערווה שוין מער נישט באשטאנען, פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן קען קומען יעצט דער ברודער מייבם זיין די צרה. אזוי אויך, איך דיר געבן א קליינער חידוש דף ל', זאלסטו וויסן אויב האט זי זיך שוין גע'גט פון פארדעם און זיי האבן זיך קיינמאל נישט געקענט, איז אוודאי קען קומען דער ברודער און גיין מאכן יבום אדער חליצה. און פאר דעם טענה'ט רבא, מען דארף נישט צוקומען און זאגן מען רעדט דא פון צוויי תנאים, נאר כ'על זאגן, זו ואין צריך לומר זו קתני. איז געשטאנען די משנה וכל שיכולה למען. איז לאמיר ברענגען דעם פאל. לאמיר זיך ווייטער דערמאנען מיטן ערשטן פאל מיט בתו. דאס הייסט לאמיר זאגן די טאכטער פון ראובן האט חתונה געהאט צו שמעון. נאר יעצט רעדט מען דא פון א קטנה. די קטנה האט די יכולת צו מאכן מיאון. לאמיר זיך נאכאמאל דערמאנען. מען רעדט דא פון א קידושין דרבנן. פארוואס? ווייל די טאטע האט שוין מקדש געווען די פרוי, די מיידל, צו א צווייטע מאן, זיי האבן זיך גע'גט, איז זי יעצט א יתומה בחיי אביה, און זי האט יעצט דעם כח צו גיין ממאן זיין, זי קען מאכן מיאון. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, וכל שיכולה למאן. יעצט לאמיר זאגן מען רעדט דא פון א קטנה וואס זי קען מאכן מיאון, און יעצט איז די ברודער געשטארבן, אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל דארף קומען ראובן און ער דארף מאכן חליצה מיטן צרה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ותמאן השתא ותתייבם? פרעג איך דיר איין מינוט, דו זאגסט מיר קוק אהער, די קטנה זי איז נאר א קידושין דרבנן, איז פאר דעם אין א וועג קוק איך אן אז זי איז באמת נישט אינגאנצן דא, ווייל זי האט דעם כח צו מאכן מיאון, זי קען בעצם ארויסקומען פון די גאנצע marriage, די גאנצע סיבה פארוואס זי איז דא איז נאר א דרבנן'דיגע זאך, מה שאין כן די צרה, איז דאך א געהעריגע גדולה, א געהעריגע דאורייתא'דיגע קידושין, קענען זי נישט סתם אפלאזן און זאגן אה דו קענסט ארויסגיין אן א גארנישט, זאגט מען די משנה, דארף קומען ראובן דארף גיין מאכן חליצה מיט די צרה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איז דא א בעסערע עצה, ותמאן השתא ותתייבם. אונז האבן דאך געזאגט ווען א פרוי מאכט מיאון, ער מאכט עס צוריקוועגס, ער עפנט צוריק דעם גאנצן קשר וואס איז פריער געווען. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, ותמאן השתא. זאל די טאכטער פון ראובן זאגן צום טאטן, טאטע איך פאל יעצט פאר דיר, איך ווייס אונז קען מען נישט מאכן קיין יבום, ווייל איך בין דאך ערווה צו דיך, איז לאז מיך מאכן מיאון, מיט דעם וואס איך מאך מיאון untie איך דעם גאנצן שידוך, נישט נאר צווישן מיך און דיך, נאר איך untie דעם גאנצן שידוך צוריק אויפן ברודער אויכעט, מיין שייכות צו שמעון. אויב אזוי קומט דאך אויס כאילו די קטנה איז קיינמאל נישט געווען דא, אז די קיינמאל נישט געווען דא, קען אוודאי קומען די ברודער גיין מאכן חליצה אדער יבום. און נישט נאר חליצה ווי די משנה זאגט אונז, אפילו יבום וועט ער קענען מאכן. און פאר דעם פרעג איך דיר ותמאן השתא ותתייבם. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, לימא מסייע ליה לרב אושעיא. לכאורה, די פאקט וואס די משנה געבט מיר נישט די עצה, לכאורה קען איך דיר זאגן ווייסטו וואס דאס איז א ראי' צו רב אושעיא. דאמר רב אושעיא, ממאנת למאמרו ואינה ממאנת לזיקתו. לאמיר אביסל לאמיר אביסל איבערחזר'ן וואס דאס מיינט צו זאגן. מיר ווייסן, לאמיר ברענגען דעם classic פאל פון יבום. דער ברודער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, לאזט איבער איין פרוי, און די פרוי דארף יעצט גיין מאכן יבום מיטן ברודער שמעון. יעצט בעצם מן התורה דארף קומען דער שמעון, ער דארף זי בועל זיין, און מיט דעם האט ער מסדר געווען די גאנצע זאך, ס'הייסט נישט דא קיין קידושין דא, ס'איז גארנישט דא וואס ער דארף מאכן, ס'איז דא דא א זיקה צווישן די פרוי מיט שמעון, שמעון דארף גיין מאכן יבום, מיט דעם וואס ער איז איר בועל נעמט ער זי אריין און מיט דעם איז די זאך מסודר. ווען דער שמעון איז יעצט געקומען און געזאגט פיין, איך ווייס איך דארף מאכן יבום מיט דיך, לאמיר דא מאכן א קידושין דרבנן, לאמיר מאכן מאמר, ער געט זי געלט, צו ער געט זי א שטר. יעצט מדאורייתא האט ער גארנישט געטון, מדרבנן האט ער יעצט מקדש געווען דער ראובן'ס פרוי, דאס הייסט Mrs. ראובן, וואס זי האט אמאל געוואוינט מיט ראובן אבער ראובן איז נאך געשטארבן אן א קינדער, ווען שמעון געבט יעצט פאר דער פרוי קידושין, איז דאס נאר א קידושין דרבנן, און בעצם מדאורייתא האט ער גארנישט געטון, מדאורייתא מוז ער פשוט זי ארייננעמען. מדרבנן אבער האט יעצט געמאכט עפעס א מער שטארקע קשר צווישן זיך מיט יענע פרוי. און פאר דעם, אויב לאמיר זאגן יעצט איז א מחלה ווייסטו וואס? איך האלט נישט ביים מאכן יבום, איך וויל ענדערש מאכן חליצה. זאגן רבנן זאלסטו וויסן איין מינוט, דו האסט דאך שוין דא עפעס געטון, דו האסט דא געמאכט א מאמר, כדי צו אויפמאכן די מאמר, אה, דארפסטו געבן א גט צו דער פרוי, איז געב זי א גט, מיט דעם האסטו צוריק געעפנט דעם חלק פון די מאמר, יעצט נאך דא א זיקה, ווייל למעשה דו דארפסט דאך מאכן יבום, איז אדער קענסטו גיין מאכן יעצט, okay ווייל מאכסט יבום, האסט געמאכט יבום דאורייתא, ביסטו זי בועל, פיין. אויב אבער דיין דו האלטסט זיך נישט ביים מאכן יבום, איז מוזטו נאך אלץ מאכן חליצה. דאס הייסט אזוי, די מאמר, כדי צוריק צו עפענען די מאמר, דארפסטו געבן א גט. יעצט וואס דו האסט געגעבן א גט, you're back to square one. וואס גייסטו יעצט מאכן? גייסט מאכן יבום אדער גייסטו מאכן חליצה? דו האסט דאך דא געעפנט דעם קשר ווייל דו האלטסט נישט מאכן ביים יבום. אויב אזוי מוזטו נאך אלץ מאכן חליצה. וואס איז אויב די זעלבע מעשה געשעט מיט א קטנה? וואס הייסט די קטנה איז זי געפאלען צו שמעון, און שמעון איז געגאנגען האט זי געגעבן מאמר, זי געגעבן א קידושין דרבנן. אויף דעם טענה'ט רב אושעיא זאלסטו וויסן, די גאנצע מחלוקת דארטן וואס מ'וועט מער רעדן ביים סוף פונעם מסכתא, טענה'ט רב אושעיא, אין א פאל ווען זי איז א קטנה, און ער האט געמאכט מאמר, קען קומען די מיידל זאגן איך מאך מיאון, איך האלט נישט ביים מאכן עפעס מיט דיך, און פאר דעם די מיאון אלעס וואס די מיאון טוט איז ס'עפענט צוריק אויף דעם קשר פון מאמר וואס מ'האט דא געטון. דארף מען נאך אלץ מאכן חליצה? יא מען דארף מאכן חליצה. א גט דארף זי נישט האבן, ווייל זי איז דאך א קטנה, האט זי די כח צו זאגן I'm out of here, אבער די out of here נעמט זי נאר ארויס פונעם חלק פון דעם מאמר חלק וואס מען האט דא געמאכט, די זיקה בלייבט נאך אלץ, און כדי צו אפהאקן די זיקה דארף זי ווייטער האבן חליצה. און פאר דעם וויל די גמרא טענה'ן, דאס הייסט, אונז זעמער אייביג געקומען ביז יעצט, דו ווייסט, א פרוי וואס מאכט מאמר, פארקערט די פרוי וואס זי מאכט מיאון, זי זאגט איך בין נישט אינטערעסירט, עפנט זי צוריק דעם גאנצן קשר אויף צוריקוועגס. רב אושעיא טענה'ט ניין, די איינציגסטע זאך וואס דאס עפענט, איז נאר דעם קליינעם קניפ וואס שמעון האט דא געמאכט מיט דער פרוי דורך דעם וואס האט זי געגעבן געלט, דאס עפענט איר מיאון, אבער גארנישט מער ווי דאס. און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, די פאקט וואס די משנה האט נישט געברענגט די עצה, ווייסטו וואס, לאז זי מאכן מיאון, און דורך דעם עפנט זי דעם גאנצן קשר אויף צוריק. איי, דאך רייז האבן געהאלטן ווי רב אושעיא, אז מיאון קען נישט צוריק עפענען אויף צוריק אלעס. די איינציגע כח וואס מיאון האט איז נאר אויב זי איז א קטנה, און ער האט דא געמאכט מאמר, קען מיאון עפענען די מאמר. און מען דארף שוין קיין גט, אבער מער ווי דאס נישט. און פאר דעם ברענגט טאקע די משנה נישט די זאך, זאגט די משנה, אבער תמר, ניין, ווייל די מיאון האט גארנישט צו, עס וועט נישט צוריק עפענען דעם גאנצן קשר אויף צוריקוועגס. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, לימא מסייע ליה לרב אושעיא, דאמר רב אושעיא, ממאנת למאמרו ואינה ממאנת לזיקתו. ווען זי מאכט מיאון, העלפט עס נאר אויף מאמר די חלק, די connection וואס שמעון האט דא געמאכט מיט געבן געלט, דאס קען זי עפענען, אבער צוריק עפענען דעם גאנצן קשר אויף צוריק, דאס קען זי נישט. און פאר דעם ברענגט די משנה נישט אזא סארט עצה. אויף דעם וויל די גמרא זאגן לא, באמת פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל צרת ערווה שאני. זאלסטו וויסן, דו ווייסט וואס די משנה זאגט מיר נישט, די טאכטער זאל גיין צו טאטע און מאכן מיאון מיט אים און דורך דעם עפנט זי דעם גאנצן קשר, איז נישט ווייל מ'האט געהאלטן ווי רב אושעיא. אין אמת'ן אריין טאקע, ווען א פרוי זאל מאכן מיאון, זי איז א קטנה, זי האט דעם כח צו מאכן מיאון, עפנט זי צוריק דעם גאנצן קשר. און וואלט זי דאס געהאט דא געטון, וואלט זי געזאגט צום טאטן קוק איך מאך מיאון, דורך נעם נעם איך זיך ארויס פון בילד, בלייבט דאך נאר איין פרוי, וואלט די טאטע יעצט געקענט נעמען די צרה און גיין מאכן יבום מיט זי. נאר וואס, איך האב מורא פון א תקלה וואס וועט ארויסקומען. פארוואס? איז לאמיר איבערחזר'ן א זאך וואס אונז האבן שוין געלערנט. דתני רמי בר יחזקאל, רמי בר יחזקאל האט געברענגט אזא סארט פאל. מיאנה בבעל מותרת לאביו, מיאנה ביבם אסורה לאביו. אונז האבן שוין דערמאנט דעם פאל. לאמיר זאגן דער טאטע מאמע האבן געהאט דא צוויי קינדער צוויי ברידערס מנשה מיט אפרים. יעצט דער מנשה האט חתונה געהאט, און למעשה וואס ער האט געטון דא, ער האט חתונה געהאט מיט א קטנה. איז געקומען די קטנה און זי האט געגעבן מיאון צו איר מאן, צו מנשה, זאגט אמרת אביר. דאס הייסט זיי האבן אפגעהאקט זייער חתונה. אין אנדערע ווערטער, זי איז דאך א קטנה זי קען מאכן מיאון, she unties די גאנצע זאך, כאילו דער קשר איז דא קיינמאל נישט געווען. און פאר דעם זאגט רמי בר יחזקאל, מיאנה בבעל, אויב זי האט געמאכט מיאון מיט איר מאן, מותרת לאביו. קען זי יעצט גיין חתונה האבן מיט איר שווער? איין מינוט, מען קען דאך נישט חתונה האבן מיט א שווער. די תירוץ איז יא, דא קען מען יא, ווייל ער איז קיינמאל נישט געווען קיין שווער. פארוואס איז קיינמאל נישט געווען קיין שווער? איי איך בין זי דאך אמאל געווען די פרוי פון זיין טאכ פון זיין זון, יא, אבער די תירוץ זי האט דאך געמאכט מיאון, מיאון untie די גאנצע זאך, כאילו איז קיינמאל נישט געווען דא קיין קשר, און אויב אזוי קומט אויס, קען זי יעצט גיין חתונה האבן מיט איר עקס שווער, לאמיר דאס רופן אזוי. אבער מיאנה ביבם, וואס איז אבער אויב די מאן מנשה איז געשטארבן? איז זי געפאלן יעצט צו יבום פארן ברודער, יעצט אפרים וויל מאכן מיט זי יבום זאגט זי ניין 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 איך מאך מיאון מיט דיך, אויף דעם זאלסטו וויסן אסורה לאביו, נאכדעם זי מאכט מיאון, ניין זי קען נישט חתונה האבן מיט איר שווער יעצט. איי איך האב געמיינט די מיאון unties די גאנצע זאך? תירוץ איז אלמא משעת נפילה נראית ככלתו. ביסט גערעכט טאקע בעצם הלכה'דיג, it reopens די גאנצע זאך, און פאר דעם באמת איז דא קיינמאל גארנישט געשען. נאר ווען מען קוקט עס אן קוקט עס אן זייער אינטערעסאנט. איך האב דא א פרוי וואס איז געפאלן צום ברודער, פארוואס איז זי געפאלן צום ברודער? אה אלס יבום, אה דאס הייסט ס'איז געווען א marriage דא, אה און יעצט גייט זי חתונה האבן מיט איר שווער? קען איך דאס נישט טון. פארוואס? ווייל די מינוט וואס דו ביסט געפאלן צו יבום, קוק איך עס אן okay, אפילו באמת מ'האט דא געמאכט מיאון, אבער די מיאון doesn't untie, ס'עפענט נישט דעם גאנצן שידוך. פארוואס? ווייל די optics זעען נישט אויס ריכטיג. מענטשן מיינען, אה קוק מיך קען חתונה האבן מיט א שווער. פארדעם, אויב ביסטו נאכנישט געפאלן צו מיאון, נאר פשוט דו ביסט נאכנישט געפאלן צו יבום, נאר פשוט איז זי געגאנגען מאכן מיאון מיט איר אייגענעם מאן, קיינער ווייסט נישט, קוק איך עס אן כאילו בפיתת בנו. קען זי גיין חתונה האבן מיטן שווער. די מינוט איז שוין געפאלן צו יבום, יעצט זעט עס איין מינוט, פארוואס פאלט זי צו יבום? אה, ווייל די מאן איז געשטארבן אן א קינדער. אה, דאס הייסט ס'איז געווען א marriage דא, און יעצט גייט זי און גייט חתונה האבן מיט איר שווער, זעט עס אויס פאלש, פארדעם זאגט די גמרא, אלמא משעת נפילה נראית ככלתו. און פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הכי נמי, דא ביי אונז אויכעט זאלסטו וויסן, די מינוט וואס זי גייט דא מאכן מיאון, למעשה איז זי שוין געפאלן דא צו יבום, און פאר דעם וויבאלד זי איז שוין געפאלן צו יבום זאלסטו וויסן, קען זי נישט קומען, ס'זעהט אויס פאלש. דאס הייסט אין אונזערע פאל, ווען זי זאל יעצט גיין און גיין מאכן מיאון מיטן טאטן, איז זי דאך שוין געפאלן צו יבום. די מינוט זי איז יעצט געפאלן צו יבום און נאך אלץ זאג איך אה, זי נעם איך אויס אינגאנצן פון בילד, און יעצט די טאטע ראובן קען חתונה האבן מיט די צרה, אה, אין אנדערע ווערטער זעהט עס אויס, אה, מ'קען נעמען א צרה פון אן ערווה, זעהסט דאך דא האט מען עס געטוהן, און זעהסט דאך זי איז שוין געפאלן צו יבום, דאס הייסט כ'זעה עס איז געווען דא א marriage, און נאך אלץ קען איך דעס טוהן. און כדי מענטשן זאלן נישט צוקומען צו אזא טעות און מיינען זאלסטו וויסן אז מ'קען חתונה האבן מיט די צרה פון א ערווה, זאגט הכי נמי משעת נפילה נראית כצרת בתו, וויבאלד ס'זעהט שוין אויס ווי צרת בתו ווייל זי איז שוין געפאלן צו יבום, איז אפילו זי מאכט יעצט מיאון, העלפט דאס נישט ווייל די optics זעהן אויס פאלש. מענטשן זאגן איין מינוט, דו האסט א פרוי וואס איז געפאלן צו יבום, און זעהסט דאך יבום מיינט אז עס איז געווען נאר אמאל א marriage, און נאך אלץ גייט די טאטע יעצט און האט חתונה מיט די צרה, אה מען מעג חתונה מיט צרת ערווה? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא דאס איז די סיבה פארוואס מען האט עס נישט מתיר געווען, אבער נישט ווייל מען האט געהאלטן ווי רב אושעיא, און נישט ווייל צו זאגן מיאון עפענט נישט, מיאון עפענט יא, אבער פשוט וויבאלד ס'זעהט אויס פאלש, וועגן דעם, און מען קען צוקומען צו א שטרויכלונג, פאר דעם האט מען דאס גע'אסר'ט, און פאר דעם קען מען דאס נישט טון אויף אזא סארט אופן.